Assalamualaikum. Nah, sekarang kita balik lagi di channel gue dan kali ini gue bakalan bersihin blok seher dari motor gue. Lihat, aduh, tampangnya udah pokoknya udah jelek banget dah. Nah, ini uh, ada bekas oli dan debu dan semua muanya lah, tanah dan ya pokoknya kotor-kotor lah ada di sini. Dan gua bersihinnya biasa pakai bensin dan pakai sabun pencuci piring, tapi nggak gua campur ya. Jadi gue beda-bedain dan gua pakai sikat kawat juga. Nah, ini dia sikat kawatnya yang kemarin gue beli di Mister DIY. Yang udah nonton video gue kemarin pasti tahu. Nah, ini ya tampang-tampangnya. Dan langsung aja kita eksekusi ini ya. Tuh kita pakein bensinnya dulu nih biar agak gampang ya disikatnya, biar nggak terlalu susah. Dan jangan lupa kita pakai jurus kilat ya, pakai jurus kilat nih. Oke, kita langsung aja. Setelah kita pakai jurus secepat kilat dan ini hasilnya. Nah, jadi tinggal kita lap-lap ya pakai ya baju yang nggak kepake lah. Nah, kita lap-lap karena di sini ada sisa-sisa dari kotoran itu sendiri ya. Bisa jadi dari oli mungkin. Nah, kita lap-lap biar hasilnya lebih maksimal. Dan kita pakai jurus secepat kilat lagi ya. Oke, cekidot.
Oke, setelah kita lap-lap dan kita cuci pakai sabun ya, tapi tetap disikat biar hasilnya lebih maksimal lagi. Oke, kita lakukan. Oh iya, kita harus pakai jurus secepat kilat lagi ya. Oke, jangan lupa itu jurusnya. Oke, sekarang kita akan siram pakai air ya. Setelah dibersihin pakai sabun dan pakai air. Nah, ini airnya tetap kita sikat ya. Oke, kita pakai jurus cepat kilat lagi. Akhirnya, setelah kita pakai air, nah sekarang kita lap-lap ya. Masih pakai baju yang nggak kepake ya. Nah ini sampai kering semua, pokoknya sampai semua daki-dakinya itu yang hitam-hitam hilang ya. Dan ini tips dari saya. Terima kasih yang udah menonton, yang udah like. Kalau bisa komen, ada yang mau tanya juga tanya aja, nggak apa-apa. Dan terima kasih semua. Salam untuk yang rajin membersihkan motornya. Jangan kayak saya ya. Terima kasih semua. Bye.